Hoi zämme. Ich verzähle euch heute d'Gschicht vom Regenbogenfisch. Die Gschicht het de Markus Pfister gschriebe. Wit dusse im Meer lebt en Fisch. Doch kei gwöhnliche Fisch, nei. Es isch de allerschönsti Fisch im ganze Ozean. Sis Schuppekleid glitzeret i alne Regenbogenfarbe. Die andere Fisch bewunderet sis glitzernde Schuppenkleid. Sie säget ihm Regenbogenfisch. Chumm, Regenbogenfisch, chumm, spiel mit üs! Aber de Regenbogenfisch gleitet immer stumm und stolz a ihne verbi und laat sini Schuppe glitzere. E kline blaue Fisch schwimmt ihm hinne nache. Regenbogenfisch, Regenbogenfisch, wart uf mich! Gib mir doch eini vo dine Glitzerschuppe. Die sind so wunderschön und du hesch doch so viel. Dir soll ich eini vo mine Schuppe schenke? Was denksch au du? Rüeft de Regenbogenfisch. Mach, dass d'fortchummsch! Erschrocke schwimmt de kline blaui Fisch devo. Ufgregt verzählt er sine Fründe vom Erlebnis mit dem Regenbogenfisch. Jetzt wett niemert meh mit ihm öppis z'tue ha. Wenn er verbi schwimmt, kehret sie sich grad um. Was nützet am Regenbogenfisch jetzt sini herrliche glitzernde Schuppe, wenn sie von niemertem meh bewunderet werdet? Jetzt isch er de einsamsti Fisch im ganze Ozean. Er klagt am Seestern sis Leid. Ich bi doch so schön, warum mag mich denn niemert? In ere Höhli hinter em Koralleriff wohnt de weisse Tintefisch Oktopus. Villicht cha er dir helfe, ratet ihm de Seestern. De Regenbogenfisch findet d'Höhli. Finster isch es da. Er cha chum öppis gseh. Doch plötzlich lüchtet ihm zwei Auge entgäge. Ich ha dich erwartet, seit de Oktopus mit ere tüfe Stimm. D'Welle hent mir dini Gschicht verzählt. Los uf mi Rat. Schenk jedem Fisch eini vo dine Glitzerschuppe. Dann bisch du zwar nümme de schönsti Fisch im Ozean, aber du wirsch wieder fröhlich si. Aber, wett de Regenbogenfisch no säge. Doch da isch de Oktopus scho i de dunkle Tintewolche verschwunde. Mini Schuppe verschenke? Mini schöne Glitzerschuppe, denkt der Regenbogenfisch entsetzt. Nie! Nei! Wie könnt ich ohne sie glücklich si? Plötzlich gmerkt er en liichte Flosseschlag neben sich. De kli blaui Fisch isch wieder da. Regenbogenfisch, bitte, bis nit bös, gib mir doch en klini Glitzerschuppe. De Regenbogenfisch weiss nit recht. Ei ganz, ganz klini Glitzerschuppe, denkt er sich. Ja, de, die wird ich kaum vermisse. Säuferli zupft der Regenbogenfisch die kleine Glitzerschuppe aus seinem Kleid. Hier, die schenke ich dir. Doch lass mich jetzt in Ruhe. Vielen, vielen Dank, blubbert der kleine blaue Fisch übermütig. Du bist lieb, Regenbogenfisch. Am Regenbogenfisch wird's chli komisch. Er schaut am kleinen blauen Fisch mit seiner Glitzerschuppe lang nach, wie er so glücklich kreuz und quer durchs Wasser davon schwimmt. Der kleine blaue Fisch flitzt mit seiner Glitzerschuppe durchs Wasser. Gli isch der Regenbogenfisch von allen Fisch umringt. All wenn en Glitzerschuppe ha. Und lueg au da, der Regenbogenfisch verteilt seine Schuppe links und rechts. Und er wird dabei immer fröhlicher. Je mehr rings um ihn herum im Wasser glitzeret, desto wohler fühlt er sich unter de Fisch. Am Regenbogenfisch bleibt am Schluss nur noch eine einzige Glitzerschuppe. Alle anderen hat er verschenkt. Und er ist glücklich. So glücklich wie noch nie. Komm, Regenbogenfisch, komm, spiel mit uns, rufen die anderen. Ich komme, sagt der Regenbogenfisch und schwimmt fröhlich mit den anderen Fischen davon. Das ist die Geschichte vom Regenbogenfisch. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss!